Change our hearts, Lord, fill me. Holy Spirit, we welcome you. Come and change, Lord, the atmosphere. Holy Spirit, come in, change our hearts, Lord, fill me. Holy Spirit, we welcome you. Come and change, Lord, the atmosphere. Calling on you today. We're calling on you today. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. We're calling on you today. We're calling on you today. We're calling. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. Anganga pa iya. Anganga pa iya. Afioma. Anganga pa iya. Ililoloto. Fatuma. Anganga pa iya. Anganga pa iya. Afioma. Olofalelene. Olene. Anganga pa iya. Afioma. Afioma. Utebala awa tunay. Utebala awa tunay. Afioma yoyle ani. Fatuma matonge. Utebala awa tunay. Utebala awa tunay. Afioma yoyle ani. Fatuma matonge. Calling on you today. We're calling on you today. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. Lord, we welcome you as your presence fills this place. Lord, we welcome you. We call upon your name. Lord, we welcome you. We feel the warmth of your embrace. Come and move. Come and move. Come and move. Come and move. Lord, we welcome you as your presence fills this place. Lord, we welcome you. We call upon your name. Lord, we welcome you. We feel the warmth of your embrace. Come and move. Come and move. Come and move. We're calling on you today. We're calling on you today. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. We're calling on you today. We're calling on you today. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. E toi whaatalofa ma whaawhiloa i atu lau por kalame o le malu tai au whaaleanganga i le nei tai au. I le ala whai mai whanunga le lei o le pa ia mawalunga o se o tātou atunu pele o Samoa. Ia, o le nei tai au o whai e le atua whai mai o le afiafi ma le tai au le aso le na whai e le atua. Au tau sila mai i luma o lo nei ofu. Me o lo wala au mai e sui a te tātou.
O lo mo mia Iesu nisi e tatala atu le whaitutoa matali lana telefoni. Ia le nei tai au a whai awa e fili e tali le telefoni a Iesu. Ia o se mea manai a tele lea i le soifua ma le ola. Ai le ngata fo i lea. Ia o lo wala whai mai le tai au ma e whai atu ia Iesu. Whawhetai te le lava Iesu i lo wala au mai a te au le nei tai au. O leo o wala ane o wa aia le malamalama o wa aia le la o wa aia atu i siau whanau o wa aia atu i siau tōlua o wa aia atu na i o matua whawhetai i lo wala au whawhetai i lo vili mai e whawhangu i mātou i le nei tai au ma le nei aso ia le alofa tu noa nā ma le alofa muti male o lo tātou tāpa au sili o le langi o ia vili mai ai a te i tātou e whawhangu i tātou i lea tai au, ma lea tai au, i lea aso, ma lea aso. I minute o se kone o i tū la o le aso, e le ngata i lea o le soifua ma le ola. E a le neila, e mai Yesu, o i ea se tasi e tatala mai le whaito toa o lona loto i a tea. Se i o ulu whale atu ma te tali sua whatasi. E a le nei tai au, a whaiwa e tali a Yesu i lana wala au mai, e tātou te talo whatasi e whawhetai i lona anga li lei. Whawhetai tele le atua, i lo walofa ma lo wanga le lei, whawhetai lo whawhangu i a te i mātou, i lo wasiasi mai a te i mātou, ma lo wala au mai a te i mātou, i lea tai au ma lea tai au. Le nei le atua o mātou wala whaia i le manuia, ma le oli o mātou loto mai a te oi. Whawhetai i la ua fio i lau tausinga, ma lau lawea ina o le soifua o Samoa le atunu peli. Ngā tai leo so mātou wola, a matai no whi au mga aluenga o le nei aso. Le atua mātou te lalafu atu i a te oe wai le aia se mea mātou te mawhaia. Pe au noa i mātou malau a fio maia oe a nganga pa ia, a fio maia oe a nganga pa ia te tai le soifua o Samoa le ngā tai leo lo mātou wola i le nei aso. Ia i ua le aso i na wapo, fo i le vi inga i a te oe. A matai lau a fio le nei au unanga ma le nei por kalami. Ia o ilona whae wina. Fo i le vi inga ia te oi ta maa e tu mau manatia le whaatau waa i le tangata. I lo suafa Yesu le li whaola, mo ole ma wala au atuai. Amene, ma amene. Ia, toi, whaatalofa ma whawhiroa i atu lau por kalame le nei tai au, i le pa ia mawalunga seo tātu atu nuu. Ia, ma le fua mai e whanunga le leo le nei tai au fau, o le aso fau, ulua i aso, o le masina o mail lua se fulu ma le wha. Le anga li leima le alofa wha so le atua le soifua ma le ola. Ia waia toi tai mai i tātou le masina. Lona lima o le nei tausanga. A tātou manatu ma mawhau i le sāwalinga i le amatanga o le nei tausanga. Ese le mātalasi, ese le au le lei, ese fo i le matautia ma le ofo ngia o ngā luenga ma mana o lo tātou atua. Awa tau matele ete pe tua maniala u sa valinga i le aso ma le aso pe tātou te toi au lia le afiafi po le tai ao le isi aso fau. Ia pe tai, le alofa o le atua e ulo tātou lima e tai o tau a au ina ia aua lava ne i whano ma mate lo tātou ola wha atua. Ia pe tātou te pā u atu le loloto o le angasala o lo fi nau mai eile ali o le lalolangi mo i tātou. Awa o lo tū sa tani le isi pito, e tau mawhai e toso atu i tātou, i le mea o lo manao ai, a o Yesu i le isi pito, e tau mawhai e la vea i lo uola, e tu sa ai ma le ngā luenga na ia whaia, na awina mai ai o ia e lo tātou atua po o lona tama, i le neila lulang, whai mai ai, Ioane na e tolu whai upas fulma leono, whai mai na mai e le atua Yesu, ina ia whaola ina i tātou, o lo whai whina wa inga, ai a se selo tātou whaalongo Samoa i le leo te whaalongo ai. Ia, ona whapena leo ona whai mai a e maliu pe mātou te oti ona o le angasala. Ia, ona le fia leo le atua. Langa o le fina ngalo moni a o le atua Samoa. Na au mai tātou e whafo ilo na vi inga. Ma au mai tātou ina ia tātou wola whapa ia ina. Ia ma au mai tātou ina ia whaialo na fina ngalo. A o mai le taime to e wala au mai ai le atua. Ia, a whai mai loa. A mu ia e oti o ia ke riso. Ia, a wa la tau te toi tutu mai fo. Ia, e mo i e toi tutu uma i tātou. Ia, a iai la vai ngai lua e nofo mai e sui lono no fo wha masino.
ia ma wha masino taito o tasi ia te tātou, ia pe wha pe ila tātou a, tātou au nanga, o le soifuanga ma leo langa, ia na tātou iai lunga, o le nei la lo langi ma le nei fonga ele, ia o lo o tau soifua ma mātou wolai, ia ili nei vai tau, au lava ni ngalo, e wha manatu pea e lau por kalami o le malu tai au, ia te oe le atunu pele le nei aso, ma le aso, e iai le mafuanga, na au wina mai ai tātou umalama, e le atua i le lalolangi nei, ina ia whaia lona fina ngalo, whaatalo whaatua i le mai moa mai whaafonga so tātou atunu, ia i ta māmati nā mātutua, lo lātou lea ngā ruenga whai, o le pō le whala maula le mulila ma nofa talo, tāpua ia whaiva ma tiute a o whea ngai ai mo seo tātou atunu, tāpua ia le usua i o le whanau ia o onga, ia le nei fo i vai tau, le amatalia ai o a onga le nei fo i atunu o New Zealand i ngātai lea, ni iso vaenga o le nei larolangi o lo whea ngai pēr le whanau ma o onga, ia ngā ruenga lea nei o tātou ta māmati nā mātutua, ia e usua nei le tai au, ia fafangu le ainga, fai le tatalo, fai le loto e talo si ai le usua i ngā ruenga, ia ma le whanau ia onga, wha malo fai o le whaiva, ia wha talo fai au na tatofia le atua, ia o lo wha peon wha whale le malu so se whata fai taulanga, ia no le tala ina o le tala le leia Iesu Keriso, o tātou wa aia le neva i tau le saua ina o na le atua, o le upuia, o le tauemu, o le amusia, o le inosia, pe atu le au na le atua e tala i atu ma tau atu le tala ia Iesu Keriso le whaolatanga o le malo le atua ia ma le toia fio mai o Iesu Keriso e si tia lana e kalesia au a vea lea maala e saua ai na ai ma inosia ai ma amusia ai ia au na tatofia le atua po so se tasi lava o lo whapeona fola le tala le leia le atua au ane ngalo fai mai le tala a Iesu e inosia o tou e amusia o tou, e itangia o tou, ona o loo ingoa. Ai aua tau te popole ai, e leo o tou, ua whai atu iai, ia a o a ulava, Iesu Keriso lea. Ia, wha malo le ngā lulue, wha malo whai o le whaiva, ia o tou susunga i wha inga ma whale tua, ia o tou tua lava a inga, ia o tou no pia i so se whata whai taulanga, i so se nuu, ma so se e kalesia, i so se atu nuu. Ia ona o le ofo le ola e tā la i le tala le lei a Iesu Keriso, pata alofa i ainga, o whapeo na mafuta mai le nei tai au wō mapaanga a si o tātou ala ata, o lo whapeo na whaipea le nei au nanga mata mata, e sa ili ai whaalumanga, e asamo i ai, e sa ili ai se tau mafutanga o le tai au, ma le aso, aua lava le ola wha leanganga, ma whawhanga ina ia ma ona leanganga, e le ngata ina ia lau le leile tino, ia ai pito sili fo i ona ma ona loto manganga, aua a ona tumu i tātou le tumu wha leanganga, e fiu le ri o le lalo langi e oso wha i mai, ia e leo i aise o na hawa noa i to tonu ia te i tātou, aisea, langa o tumu i tātou le upua le atua, ai a wha apea e toi fo i mai, le anganga na ruese atu ia te oe o la ua e toi ngau ia ona o mai aso mai o le atu e o mai si tama e fitu e pito sili atu ona manulosi ia ma o so fai ona fai mai ai leo le upu le tuspa ia ua pito sili ona le anga atu le mea o le ai nai lo le mea nai ai mua ia fatalo fatu i se uo se uso se tua fafine o fapeona ma ua mai le nei wha salalaunga, le foi whato ato ai tau nuu mai i le tātou wala ata i le nei tai au, whaatalo whatu ia te oe i le suafa manu malo o Iesu Keriso manatua, mātou tele o mai e tau atu o mātou tangata, mātou tele o mai e mātou te nofo atu ma whailo atu i mātou, le ai, tau tele ma whai ona sau le malo le atua, ona o i mātou, whai mai Paulo, e le o Paulo na papatiso ai o tau, a o le suafa o Iesu Keriso na papatiso i nai o tau, o le suafa lea, tau te mau ai le manuia, tau te mau ai le ola e whaavavau, ma tau mau ai le saolotonga moni, wai le mawhai e lo nei tangata, o na wha saoloto o e Samoa, i le mea o lo e nofo polonga ai,
ma mea o loo fai pea ma avenga ma mafa i lea aso ma le aso e te moi le po e te ala mai to e tau wailo ma fau to e moi le si aso alu le ngā luenga o le whanau ia onga e le mawhai ai la e lo nei ngoa po lo nei tangata po sa tau talanga atu tu lo ona whasa o loto inai oi a o le ngoa leo te tango e ta watu whai atu whai maile tala Yesu a whai te tali tonu mai a te au na o leo le amio tonu a whai fo e te tau tino ia te au ia ona tupu leo le ola i to tonu ia te tātou mai o le saolo tonga wa uma na whai a Yesu mo i tātou a o le amo fo i o le polonga mai Yesu e watu ia te ia e mai ia lana amo ia te tātou e māma ia ese le lei, ese le matango fie o le fina ngalo ma le alofa o lo tātou tāpa au le langi ia i lunga ia te tātou whata alofa i uso matua whawhine o tamama tina alo whapeona whaia i la tau le whaiva o le whatu a inga tausi e le whai ngō fie la o tau mata whaioi iai le tali tonunga iai fo i le langona vai e tupu i le aso ma le aso iai le tai me whai atua i le tau maftanga po le maluta e au le me aio le auli po le me aio le fiafi i le tamama le tina matua ia e watu fo i wo le tali le lei mai ia ona tupu leo se ita po se le fia ona o lou lava ia langona ma lou manatu o le atalia fia e petai ia wo ese foi le tūlanga wo iai le matua o le soifua o le isi taimi ia wa langona le fia o le tamama le tina ia o tausami fia o le isi foi taimi ia wo le manongi foi lana tausami ai aua te popole ai o loo soifua le atua na te sila fia le afu malingi o lau tautua o loo faia i le aso ma le aso ia ila tō fia ngai mga luenga a matalia fia au mga luenga o le nita au ia o ma Yesu awane ngalo o loo wala au atu Yesu ia te oi awane ngalo o loo vili atu pea Yesu ia te oi ese lele o Yesu pe mai e vili a asi oi le taimi ma le taimi ele pe o tātou se ilonga o mo mie se tupe fato asa ili solo lea ma vili solo se isi e maua se mea le ngata fo ilea se ilonga fo ia u fia ngai tātou ma whainga tā ma pua ngā ia fato a tātou vili fo ilea le tolu fai upo e tolu ia Jeremia tātou wala au fo ilea ilea tua a o Yesu e vili pea ia te oi i le aso ma le aso e peo le pese vangale le tama vangale o mautotas te vili atu pea le ngā ruenga na Yesu e vili pea Yesu ia te oi e asi oi e whawhangu ia te oi e le ngā teilea e wha malolo i se mai o lo o wha pea ona e whea ngai ai pai mai nā lo tātou whai atu a awo levana tatangi le telefoni au tātou alo tātou le fia taliina o le wala au mai alo tātou ali o Yesu ke viso ia te tātou ia whatalo whatu le nei tai au ia oi se isi wo whapeona whea ngai ma whaanoanoanga ia ono maftanga pele foi wo te tala i le maniu maleoti ia te ilo whai mai le tala whamalosi ia te oi i le nei tai au whai mai le upo le tusi paua leo le awala tātou te sao ai i le manuia wa uma na ta pena Yesu o ma tātou te le ofa penei wa uma e noka ma Elia na ave ola ina le langi au tātou o le wasaunia e le tua le ala leo le maliu maleuti tātou te sao atuai i le manuia wa uma na ia ta pena pe a fai tātou te whai alo na fina ngalo ia i le neila lo langi o tātou wola ai au maua le soifua ma le ola i le nei mai tau ai a fai tātou te esele mea tātou te whaia ia tātou muse whai ati tala ni tō whapea mai fu e le anga lava le tama esele fia poto ai o te tau atu o lo tātou iai le upo le atua o lo tātou iai le tala le leia Yesu ke riso whai mai Yesu e le sau se isi le atua ma le manuia wa umona ta pena e le atua pe a le ui mai ia te ia awa o Yesu o le ala upu moni ma le ola paua leo le tātou wala tātou te mau ai le manuia wa umana ta pena ia ai se ilonga e wala au mai le atua ia o atu fo i le wha ma whananga a le nganga pa ia o le atua ia i a inga ma wo a peona whiangai ma mawhatianga ia po wha po le wala au pa ia le atua i tono a inga po i se pele
ia ua wala au ia i le atua. Ia, o ai fo i le nei tai au, o ai se o mafuta mai o whapeona, alofa ngia e le atua wha o popo se isi tausanga i le soifua ma leola. Ia, e wha manui atu le polo kalami o le malu tai au. Ia, i lo waso soifua i le nei tai au. Anga le leile atua, maua nisi tausanga se tele, ni aso se tele. Ia, e wha o popo le soifua ma leola, e wha wai le vala awina. Ia, ua tō fiai o e le atua. Wha pito se wha ta alofa le nei tai au, o le sunga le wha whiangainga po le sunga le wha tonu. Ia Pastor Mikaele Preta, ia ma le whaletua ia Sarah, o i la ua ia o lo taita ia, le tātou au nanga nei a le Global Kingdom TV, ia ma lo le soifua manuia e lau sunga le wha whiangainga ma le whaletua ma le nofualo, ia anga le leipea le atua. Maua le soifua, i le tino le mafaufau, sili la le anganga, ia aua le vala awina, ua vala awai e le atua. Ia, o le a tātou se le whatunga lea, tātou toi taliu mai, tātou se e atu lea o lo tātou wa, manule malule tai au, i le tātou wha malosi wha le anganga, ia e whai fo i maoso le sa valinga, ia i le nei fo i aso. Utsala malelani, le mamalu.
le tua. Moni ma wha maoni le upo le nei whatunga. E mamalu o le atua. E pa ia o le atua. Ia, e le ai lama se tasi e tusa sona mamalu ma sona pa ia e tusa ma le atua. Ma whai mai fo le tala le atua le tusa Isaia. E le ai se ise vai lua ia ilo na mamalu. E le ai fo se ise whaoalo na vi inga. Ua na o ia e to tas. Mele na la iona whai mai na matua i siva le tupo ta vita. Langa ua i loa e ta vita. Le tangata e whaafo i ia ile vi inga. Ma le tangata e ave i aile mamalu ma wha ne ina. Whai mai o le atua. Whai mai na matua i siva e uina. E uina whai i aisio na to lua. Ia peta i le i manatu ta vita i lona tūlanga whaatupu. E le i manatu ta vita o ia o le tupo Israel. Ai na whai mai nei loe ta vita le tupu o tupu le alii o alii. E ao i ai le vi inga, e ao i ai le mamalu, na ia saa i ai. E tono Jerusalema. Ia ma wha fo i le vi inga i le tua. Ai, awane ngalu. Whai mai o le vi inga e a watu i tātou, ma le tātou siva mo le tua. Whai mai o le mele e tu ua i le tua lona nofo ali. Ai a fio mai e wha whilo ai. Le vi inga a lana whanau. E se le matau tia. A whai tātou te langi le vi inga o le tua, ma le loto a toa, le loto fou, le loto le lei. E fia wha longo mai le tua ma tu ua lona nofo ali. Ia fio mai e whaawhiloa ai lona. Le mamalu e fio mai e whaawhiloa ai le vi inga e watu ia te ia. Ia talu ai ono le tātou taimi, tātou malu ta eo whaaleanganga e peona i ele tusi o tu ina tu i lunga. E le umi fo isa tātou malu ta eo whaaleanganga. Ia e ele manatu, ia o le la whai tau le tusi. O le tusi ua lausi la fia uma si o tātou atunu. Ia e eina i ona vaenga. Ia e fia whaasoa i aile nei tai au. O le tusi le poto Solomona le whata oto i le mata upu mua alona whai upu e fitu. Te whai tawina, whai mai. O le matau ia Jehova, o le amatanga lea o le poto. Ai ino tangata vale lea i le poto, ma le ao au ina. O le matau ia Jehova, o le amatanga lea o le poto. Ia ai ino tangata vale lea i le poto, ma le ao ina. Ia. Whai mai whaautu ina, whai mai e ta mao a inga le matau ia Jehova. E ta mao a inga le matau ia Jehova. Ao le fesili. La whawhea na tātou mātatau ia Jehova. Se fesili whapena. Ai o le matau ia Jehova. Mai o le filifilinga lea e te whaia. O le filifilinga lea e te whaia i to tonu ia te oe. E te matau pete le matau. Langa o lou loto e whaia le filifilinga na mai e le atua le saulotonga ia te oe te whaia i le filifilinga. Langa a tātou tala noa i le matau ia Jehova. Ua tele na tātou ape ka muso e whaile mea lea. Ka muso e whaile mea lea. Ai sea. Langa ua e filifili i lou loto e te matau ai ia Jehova. Ona e alu ese mai lea i mea leanga umalama. E te filifili loa e te whaia le mea le lei. Malo savali i ala o Yesu ke viso. Ma le matau i le atua. Pe mele tusia i sa ia tolu o lon fai upoe ono. O le matau i le atua o le amatanga. Po le tamao a inga lea o mea umalama. Ni e mawa ai mai tangata ia te tātou. E le tau o loa lau sau whai atu. E le tau o loa lau nofo atu. O lau savali. O amea uma te whaia e le tamao a inga i le soifuanga le nei ma le o langa nei. A whaia oe o le tangata e te matau ia Jehova. Ma e whaalongo i lea o a inga mai le atua. Wha mei o le amatanga lea o le poto. O le amatanga lea o le tamao a inga e mai le atua ia te oi. Langa o le tala noa le tusia whata oto ma le tusia le salamo. I le tangata e matau i le atua. E tele mea na te maua. O tusi e lua tātou whai tau i ai.
o lo tele na tala no i le matau i le atua. Ale maalia ia la, fai mai, o le tangata valea la, e ino lea i le poto lea mai le atua. Langa o le poto mai le atua i loa ai wha au tauta, e i loa ai alofa, e i loa ai tatali mea malama, o afi i tā ma whaingata e ui atu le savalinga, ma o wha o songa e wha o so i nai oe, a whaia ia te oe le poto mai le atua o na lo matau i le atua. E le mawhai o na se ai, se mea te whaia, po se whai unga te whaia. Langa le ia te oe le matau ma le poto mai le atua. Ana le matau le to ino noa i le atua. Na te le fausia le vaa. Langa nei lolo e noa, o i o le wha o la tanga le to tono lo na ainga. Usitai lo. Wha longo lo ma usitai. Na whai mea uma le wha tua langa nei lo e noa le tua le la fausia le vaa. Ia i e wha tino le ngā luenga. A o le tua fausia a toa le vaa. Wha tasi ai la ma le loto le to ina na matau i le tua. E le i wha longo noa i tala tangata. Me tala tangata. So le, o le ana to inga wa ai whau longa le maunga. O le ia lo ulu po le meo wha solo inga le anga lo ulu. Me le anga uko inga wo maku kua wo vale makua se tu lo le upu e to atu. Ai le anga o tala na alanga ai le nuu ma whai a noa. Aia, na fili e noa i lona loto. E matau ai i le atua. O i le wha la tanga ia te ia ma lona ainga. E le i fili e noa tala a tangata. Le whai mai a tangata i a noa. Le whai mai a tangata. Sau i o le maua le fianga i. Ai na fili e noa le wha la tanga ma le sa o tonga i le luma na i atu. E le i fili e noa le taimi nei. Na wa ai noa i le mamau. Na wa ai noa i le mea e whaasau i nai o ia ma lona ainga. Le matau leo le to ino noa whaatasi ma lona whaatuatua. Na ia le fili ai le sua malia o le lalolangi. Le sua malia o tu ina naunga o le olanga. Ai na ia fili ai i le atua. E whaatuatua ma matau ai. Na ia fausia ai le vaa. Ia whela o ia ile i unga o le nei tana. Ia, na o mai le lolo. Mai le tau loto tamiti. A we ua tāmo mo e solo. A la langa no ai alo fa mai. Ua lo loto tele le mai. Ia o noa ua tali i ai o ese ua le toe mawhai. Wa ai tātou nei whaapea mai noa. Sorry, o ese ua tapuni le vaa. Angana whaapea tapuni e noa le vaa. Ia atono i aise se awa noa e tala atua e noa e whaasau maisi le ai. Le angana tapuni e le atua le vaa. E tapuni noa e le atua le whaito toa. Tātou loa ne i whaingata so tātou awa noa. E le lei apea e tango o e te tala. Ai le anga e tapuni noa e le atua. E le ai ase se mwhaiona i ato e te tala wana o le atua lava. Wana o le atua na te to e te tala. Mele le ao ai ma whaasoa ma tuwha atu se whesoa soani mo i tātou le ngata mai whaiwhi au o au na le atua ma so se tasi e whaasoa i a te oe e tā la i le whaolotanga ma le tala le lei. O le ala leo. O le matau. Tātou fili e matatau i le atua ma i o tātou loto. Langa a tātou wa aine i le tamaititi. E i loa lo le tamaititi ua italo na tamaa. Le whaia lo le mele fia le tamaititi. Aisea, langa i loa le tamaititi o le sasan mele la so o iana ia. E to e whai loa, sasa loa. Le ala na e ala iona, na le whaia le tamaititi, le mea o lai fia iai. Pe a whai ua whai atu le whaatonunga a lona tamaa po lona tina. Langa o tua atu o le usitai. Ia o lo tātia mai e le salutua niu. O lo tātia mai e le whanga au. O lo tātia mai e le afoilengo, le fusipa. E feto ai ma le pau leo le tamaititi. Pe a whai e le usitai. Tupu langa o nu. Ea. E ala na le whaia masoli e tupu langa po so se tasi to tonu o nu umalala whanga. Tu la fono le nu. Ono le a fefe le sala. Ta ulole se lau au matua, ta ulole fia se fulu pusa apa,
tau loa le fia afe le tupe. Ia, le tai o na tango le tangata e whai pe soli le tūlafono. Ai sea, fefe i le tūlafono o le nu. Ne ia, a le ngata i le tau valea o le ainga, tau valea ai o ia, whai maluma, whai maila i le pe. Ia, aua lava ko ke pisa ko meanga ko. Ia, tala na e lafu atu ia te oi. Aia le tātou sāwa vali i le atua, malana whaoratanga, malona fina ngalo, ma polo inga mai le atua. Whaamata tātou te le fili, tātou te matatau mausi tai i le atua. Langa o tātou te fia tele, a wale whaian melea, ke la kuro i lau ka avale lunga la wala whai, ma se polo ka le lo, ke ale wo kongi la lo, ke le fongi ale sa kalangor ke le fongi. Ke i ale wo kosor fuspa, ai sea, langa ke le sala. E te fefe lai le tūlafono le tangata. Ai whape i lau sa vali ma le tātou wola sa vali mo le atua ma lona fina ngā. O lo tau mai e le upo le atua mea uma tātou te whaia. Mea uma o lo fina ngalo le atua tātou te sava vali ai, mea uma o lo fina ngalo le atua tātou te whaia. Ina ia, tātou maua ile manuia le ta pena e le atua e ala ia Yesu ke riso. Ia ai le anga e whainga tāu tātou langona ma manatu. Te leo nise e wha auli tō lātou fina ngalo. Pe a tala atu le tala le lei e winga ia Yesu ke riso. Te leo nise e whai mai, so ia tau te fia popoto se i tulou, so ia e le wha peo i loa lore upo le atua tō mai whai mai le a, na matou i loa mai a le atua o matou laiti, na matou o lava i le a o ngasusa, na la unga lava en matou whai whi au le atua. Wha mole, na i loa e paulo le atua, ai ana le talia ma matau paulo i le atua, na te le i loa lava le atua le na aru sa ua ia. Whai mai na malosi le toi ino paulo le tūlafono ai utaia. Ia ai alu e fasi tangata e tala i atu mata uatu le tala le leia Yesu ke viso. Ana le whetaya i la paulo ma le mata utia o Yesu ke viso. E le wheliwa ina le loto malo i le whaavaivaia. Alve ese loa ma le o langa o paulo. Ai matau i le atua ma whaatua i le atua. Whai mai ma le tala paulo. Ina ua o maua ke viso. O la pisi ma o taota mea uma. Ai atatou. Atou no loo whaasa o loto ina i tātou le awa malosi. Whaasa o loto ina i tātou le tapaa ma le whala au whaasa ina. Atou no loo tātou manatu ai le nasa o loto o i ai mau ai le fia. A o tua atu o nā mea. O lo ta atia mai ai po lo ta oto mai ai se pōpua ngā sili e te le i fia mau na o iai. O lo ta oto mai ai se onga e te le i mawhauwhauina o le a tupu i lau soifua ma le ola. Ai whai mai o le sa o lo tonga moni lava. O le tu e suma wala au mai a te o e te aluatu ia te ia. Whai mai la le tala o tu atu lau matangi le la au ia tu ai lau sa valinga. O lo ta oto mai ai le malu ma le oli ua umona ta pena i Yesu mo i tātou. E afua atu le malu lea ma le solonga le lei lea ma le lao ma le lao fie mai ti munga mamafu. Pe a whai tātou te fulitua ma o ese mai le tangata tuai ai tātou whaatua ma matau i le atua. O na tātou whaia leo le me fina ngalo i aile atua. Langa ala on tātou whaia le mea o fina ngalo i aile atua. O na ua fili o tātou loto. Le matau i le atua tātou te matatau ai ma whaatua moni i le atua. Yeah. O na whaata mau a inga leo o e le atua. Whai mele tala le atua. Se i matau mai la matofo mai. Pe se i o tango atu la e ta tala pupuni o le lang. Ai sa saa whamunianga i lunga i ate oi. Ola se oa le atua e le mawhai e tātou na tufi le oa le atua. Ai oro ta fiofi pe le atua le sa saa mai o na whamanianga. Ona o le tātou whitwhiringa e le i sao e le i tonu lava le mea tātou te whitwhiringa. E tonu lo le tātou whitwhiringa. Ma sao le hala tātou te sāwa vali ai. Ma tātou talia le matau i le atua. Te tala lo e le atua pupuni. Ai sa saa uma mea nai mana o iei lo loto.
Langa o tātou o whai mai. Ala whai mai tus pa ia wala au atu ili atua. La whai mai tus pa ia wala au mai a te au ona o tango le whai atu me te mana o ai. Fia lava o ia Iova. E fia ia Iova nei pe a maua le mele mana o ai. Ana o le maua, le maua le tenteni i, le maua le whanong malosi, le maua le taula, le maua le a, le maua le tapa le ia te. A tātou wa ai ne le saili. Se ia whai atu a wha pia. Tu lou le mai mua wha fonga se o tātou atu nu. I le tangata ula. I le taimi e le ai e se tapa. Matua e tū lava i lunga masavali. Fea lava le mamao e maua le tapa. Fato a koma i nā le savali lea. Le tangata i nupia. Peo au le mea na iai. O fea lava le mamao le mea wala au mai eina ia uo. O lei ei le whangupia. O lai whai ei le ingunga. E tu a toa a le mamao le iai. Ai ualu iai. Ai sea. O le nau ta inga ina ia whaamalie ina le manao. Ai iai le mea tupu ai. A le umana ula la tatapa. So ane ai lea ma le tale. Te ia lea walu atu ai le whare ma. Whai mai leo le tala vai. Ia, tele nā fianga o le soifua. A la lava e nofo Iesu. La lava e whiarua ai atu ai Iesu i au tafa. Ma musu atu ia te oe. San, a talii, a whawhine, ta mā, tina, tu ule mea nā, e le lei. O te fia nofo ia te oe, ai pangae te tano te inga. A mai fo ilai le ava. Po fea le mamau, e savali lava, e oso ale taxi, oso le pasi, alu ina ia whaatau nuu lea. Le inunga lea, maua i lore fia fianga, saule upu lea, wo tele whaamatalanga o fe sopo ai. Wo fe lava sai whaamatalanga. Ia talu ai le ava le wo whaase se ina a tolo ma fau. Ia wo o atua le tala noa i mea i le te tauna tala noa ai. A o fea le unga. Ia. E whawhitai i le atua pe a whapea tātou te toi ala ane o la tātou te moi le whali. Ai le anga, le fiu e toi whawhangu le ai o tātou mālulu ina. Se tu lou le mai mo whaafonga se o tātou atunu. Ai hale upo le atua. E whai atu loa tātou o le mawhtanga le whame. Ai so ia, o kou ngaka le atua, o kou ngā o angelu. Ai ha oi, ai ha au. Na mai e tātou e le atua e whai le angasala. Awane ngalo le tusi a te Salonia. Mai le tala le atua ina. O te le i avatua o tou ina ia o tou whaia le amio le anga. Aina o avatua o tou. Pena o tu ina atu o tou. Ina ia ola wha pa ia ina. Awane ngalo le tusi a e peru mai a kopo whai mai. E le wha atua i mai le atua. E wha atau nuu le mea na ia fola ina. E pei o le manatu a le toa tele o tangata. Ai ua whaatali mai lava ma ono sai mai le atua. Ina se ia soo le whaolatanga, soo le lalolangi le tala le leia Iesu ke viso, ma maua uma le salamo. Ina ia tātou maua uma le whaolatanga. Ona ia whaatau nuu leo le mea wa uma na ia fola ina. Sa moa le atunu pele, whai mai ino le tangata valea i le upua le atua, po le poto mai le atua. Tātou te iloa le lei lava i nei vai tau ma le nei soifuanga o lo tau soifua ma mātou wolai. A whai atu se o inga o se whautuanga o se me le lei e le lei ai. Ai ino maita. Mai tulou, whai mai tapuni. E lei sau whi au ia tia. E tele pule ia tia. Pule lava au ia tia. E lei ase se e sau whai mai a kia. Ue kou le mele o ki whaia. Wha mole. Ua nao se tua lalo. Wana o se tua lalo ma le loto ma wa lalo. O lo whaatali mai Iesu. Whai mai le tala Iesu le tusi sa tātou whaitawina le whata oto. E ino tangata vale lea i le ao a inga. A whai o e te whaatau te e le ao a inga a le tamama le tinapa o mātua. Wa ai pelo o e le tono o whai upu le fitu. Wa ai pelo o au le tono o whai upu le fitu. Ai pero tātou umale tono whai upule fitu. Ai wa tatau a whai o tātou whaalongolongo, ma tātou iloa o tātou lea ino lea o inga. Ona tātou o ese mai lea le tūlanga lea. Ai tātou fili i le amatanga o le whai upu. Whai mai, o le matau i le atua, o le amatanga lea o le poto. Lea o tanga whai tau atu le tusi lea le salamo se lau se fulu, o lona whai upu se fulu. Se lau se futasi, o lona whai upu se fulu. Whai mai,
O le matau ia Yehova, o le amatanga lea o le poto, ua iai le mafau le lei ia te i lātou uma, o e whaia mea, e tū mau lona vi inga e whaavavau lama. E whai atu tangata ese lelelei o le tangata lali, ese lelelei o si teine lali, ese lelelei o si tama, o si tama, o si tina. O tala ia tala noa tuaile la lolangi a te tātou, pe a whai tātou te sāvavali, ma mā te tau i le atua, ma whaia lona fina ngalo. O lo tala noa, le tele o maumai le afionga le atua, i le tamao a inga sa saa mai e le atua ia te tātou, pe a whai tātou te ola mā te tau, ia te ia so umalo tātou ola. Whai sau whitwhilinga, e whamanatu matu alalo pēr ma le loto mawalalo lau por kalame o malu tai au, i le nei aso. Whai sau whitwhilinga manu o maua le manoa. E ai le taimi whai mai e maalili ai le tangata kerisiano. E ai le taimi e whai mai e sola tele noa ai se tu lou le toa malosi le taimi o le atua. Ia, au le taimi nei whai le tātou whitwhilinga. Whai sau whitwhilinga. Ua te tau ona tu ese ma ave ese le sua mali o le nei o langa ma le nei la rolangi o lo tātou iai. Ai tātou, whaasanga mai matalia Yesu, whai mali ma whaola, i o tātou ola, ia ma tātou sāva vali ai. E se ia o i le taimi e wala au mai ai le tua ia te tātou, a talii sauloa, a talii a whawhine, ma loa ale ngalue, ia walawa na sauloa le lau tango e mai oi. Ai ele leile asi mai o lo tātou atua ia te tātou, ia o lo tātou whaia pēr, lona fina ngalo, e ala le matau ia te ia, masavali ia te ia so uma o lo tātou wola. Tātou whamalosi na ni tai au, mana tua, whai mai o le amatanga o le poto, o le matau le atua, o le tamao a inga, o le tele o le oa e te maua, o lo matau i le atua. Ai a whai tātou te vale lea, tātou te ino i le a inga. E whaatusa le tangata valea i le tangata e ino i le a inga. Nai, a o e ino ai ino tangata vale lea i le poto ma le a inga. Ia, a tātou va ai po fele tūle tātou te iai, ia o le nei tai au, ia, e te talo i le mana o le anganga pa ia o le atua, e mo moli a ai o loto ma fina ngalo lana upu. Ina ia ina ai se loto au se fina ngalo, a wala wa le atua ma le whaalotanga ua umona ia ta pena mo i tātou uma. Ma tau i le atua, o le amatanga leo le poto. Ai ino tangata vale lea, i le poto ma le a o inga. Anga le atu le atua sa moa le atunu pele, i le nei aso i whaiva matiute, fe au manga aluenga ua wala au ai le atua i lo tau so i fua. Au le tatalo, o le hafo i se upu o tau whaafonga mai ai, ua le tauta mali i la tau whaafonga. Ia, malu ave i whale i loto ma fina ngalo, wha ma ngalo mai le au auna. O au lava ua nao se au auna, e whai ma vai ma lima, e tā lai, pe fola, ia e whai fo i ma au auna le atua, i le aso ma le aso. Ia, malu ave i whale loto ma fina ngalo, wha ma ngalo mai, ia se upu o le tauta mali i la au tau whaafonga anga i le nei tai au sa moa le atunu pele, ia e matua atu i nā, ia e malu ai ma mangalo ai so mātou se, ia i le toto lo tātou li o Yesu Keriso, ia anga le atu le atua, ia i lātou uma fo i woma pa anga, a le tātou ala ata lo whapeona mafuta mai por kalame whaasolo al tātou au unanga i le aso ma le aso, ia whaafetai tele le mafuta mai, whaafetai le tatalo mai, ia anga le leima whaamanuia le atua, ia te outou uma le a inga o Yesu Keriso, i le nei tai au, ia anga le atu le atua whaafetai tele tama, i lo walofa ma lo wanga lei, ua whai wina ai le au unanga, pole kalame le malu tai au, wha le nganga i le nei tai au, ia fo i atu i a te oele vi inga, o le wha manu ma le whaafetai, wha mangalo i mātou le atua, wha mangalo mai, pe a whai wa iei se tala ua le tusa ma lo lava fina ngalo tama, wha mangalo mai i mātou i le toto o Yesu Keriso, wha manuia sa moa,
I le nei aso le atua, I lo suafa Iesu, ua ole ma vala au atuai. Amene, ma amene. Manuia le nei aso Samoa, tō whāsoifo.